بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Къуръан чохь даьхкина долу дийцарш, цу тӀера Ӏеламнаха буьйцуш болу пайданаш дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайга Къуръан тӀехь ойла е аьлла дела. «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», аьлла, хьехаде, карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро иман диллина болчу нахана пайда бо хьуна аьлла. ТӀаккха «فاقصص القصص لعلهم يتفكرون», аьлла, дийца цаьрга дийцарша, цара ойла йийр яцара те аьлла. Цара ойла йийр йолуш бохург ду аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха и дийцарша вай, дийцар ша долу Къуръан чохь деана дийцар дийца вай хан яц. Делахь а и дийцарш дуьйцуша, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, бан безаш болх бу, бийр болуш бу Дала мукъалахь. Вай цунна дарсаш хир ю вай. Дуьххьара Адам тӀера дуьйна, пайхамар тӀекхаччалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дийцарш Къуръан чохь даьхкина долу. Дийцар хьадалуш, цунах лаьцна Ӏеламнаха цу хьокъехь аьлла хьабеана болу пайданаш буьйцуш. Делахь тахана вай мархин баттахь, хьанал-хьарам дуьйцучу хенахь, ахкамаш дуьйцучу меттехь, жимма ойла тӀегӀийта езаш хуьлу, гӀелло. ТӀаккха цундела юккъе дӀадерзош, жимма дуьйцар дуьйцучу хенахь, ладогӀа атта хуьлу дела дуьйцуш ду хӀара дийцарш. Ӏеламнаха массо а хенахь хьуна Ӏилманан дарс дуьйцуш цу юккъе жимма цхьа дийцар кхоссий, мутаӀеламаший, церан цхьа жимма садоӀар долуш, уьш паргӀатбевр болуш. А дуккха хьуна Ӏеламнах, цара Ӏилма дуьйцучу хенахь цаьргахь шорта хилар терра, цара дуккха дуьйцу саца соцуш. И коьрта чохь цунах кхета, и коьрта чохь сацадан, и хала хуьлу дела. Цундела Ӏилма жим-жим Ӏамалаш ду. Тахана вай дуьйцур долу дийцар, иза Къуръан чохь деана дийцар ду иза. Шен Ӏилманца Ӏамал ца йина хилла волу цхьана дешна стаг хьалха Муса пайхамар къам юкъахь, жуьгтий, Бану Исраил юкъахь цхьа дешна стаг хилла. БалӀам, БаӀура олу цунах. Тафсираш чохь цуьнан дийцар деха дуьйцу, ТӀабаричо а даладо, Ибн Касирс а даладо. Къуръан чохь кӀезиг хьахдо иза. Делахь а, цуьнан маьӀна дохучу хьокъехь цара хӀун до Ӏеламнаха, цу хьокъехь суннатехь деаниг хӀун ду хьовсуш. ТӀаккха исраилияташ даьхкина кхечу жайнаш чохь, церан иштта дийцар, ахӀлу китаб жайнаш чохь деаний. И деанехь а, цу чохь дерг далийча хӀумма дац олу цара. ХӀунда аьлча вай динехь харц деш дерг, и харц деш и далахь а, иза къобал ца до вай. Вай динехь бакъ деш дерг къобал до вай иза. Вай динехь харц дина доцуш, я бакъ дина доцуш дерг и дийца мегаш ду аьлла. Цундела жайнаш чохь Ӏеламнаха даьхкина иза. Муха даьхкуш ду церан и дийцарш, исраилияташ олу кхуза, церан дийцарша аслул къисса дийцар Къуръан чохь долуш ду. Амма цунах вспомогательный аьлча, муха эр дара оьрсийн маттахь, иштта хьадаккха доккху цара. Цхьацца подробность хуьлу цигахь, еана йолуш. Иштта деъча хӀума дан хӀума дан, иза дийцина дара, и дийцар исраилияташ Къуръан чу хьахийна ша баккхий мухьаддисинаш бу. Ибн Джарир ат-ТӀабари воккха мухьаддис хилла ву. Ибн Касир воккха мухьаддис хилла ву. Цул хьалха, Ибнул Мунзир, Ибн Аби Хьатим, цара массара а даьхкина уьш. И дийцар БалӀам ибн БаӀура бохуш хилла бах иза. Дала Ӏилма делла хилла цунна. Цхьацца тафсираш чохь даладо, Исмуллахил АӀзам, АллахӀ йоккха цӀе йоьйуш хилла цунна. Ахьа и цӀе яьккхича хенахь, хьан доӀан жоп луш цӀе яьккхаш. Цо доӀа дича, доӀан жоп луш хилла. Цо нах шайн догӀа ца догӀучу хенахь, БалӀам волчу боьлхий, доӀа де олий, цо ши куьг хьала догӀийта доӀа дой, догӀа догӀуш хилла. Бала тӀебеача, бала юхатуха аьлла, цо доӀа деш хилла. Оццул чӀогӀа Дала Ӏилма делла, сий дина хилла цунна. Амма оцу шен Ӏилманца цо Ӏамал ца яр бахьана долуш, дуьххьарлерниг. Оцу Ӏилманца царна шех тамаш бан волавелча, дуьненан агӀор дӀа а таьӀна, дуьнен тӀехь долу дахар эхартахь долчу хьаладаккха волавеллачул тӀаьхьа, тӀаккха галвала волавелира аьлла. ХӀара дийцар, тхуна тидам вай тӀебахийтар хӀун ду, дуьххьара сайна кхунах масал хила дела. Ӏеламнаха оха хьокъехь дуьйцург, аьлларг, пайданаш цунаха, Ӏилма Ӏамош волу стагана масал кхунах пайда сайна хила дела, и пайда вай Ӏилма Ӏамош болчарна, мутаӀеламашна хиларе сатуьйсуш, дуьйцуш ду хӀара дийцар. Вай ша уггар хьалха окху дийцарх сайна пайда хилийта лууш, тӀаккха массарна хилийта лууш Ӏалашо ю-кх вайн дийцар. АллахӀа боху: «واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا». Дийцахь цаьрга хабар бу, я Мухьаммад. Хабар оха шена аяташ делла хилла волчунах лаьцна. Оха шена аяташ бохург ду, оха дина, цунна бахаш шена довзийтина верг ву-кх иза. «ولو شئنا لرفعناه بها». Тхайн лиънехьара оха оцу аяташца иза хьалаайвина хир ма вара баха. ХӀунда аьлча Ӏилма долу стага цунна сий хуьлуш ду. Вукху аятехь ма-аллара, Къуръан шадерг вовшах. «القرآن يفسر بعضه بعضا», олу Ӏилманхаша. Къуръано вовшах хьадоьллуш, цхьана меттехь доцу аьлла деанарг кхечахь хьадоссуш догӀу. Цхьаннахь хецна деанарг кхечахь къевлина догӀу. Цхьаннахь юккъера маьӀна даьлла, вукху маьӀна хьакъастадеш хуьлу. Иштта Къуръана вовшах, шадерг вовшаха, цхьаьна ду иза. Къуръан тӀе ойла еш волу стаг цхьа аят хьаоьцу цо Ӏеламнаха ойла. Массо а цу аяташка хьожий, царна тидам тӀе а бойту, ойла а йой. Окху цхьа меттехь дийцар шозза, кхузза хӀунда деана? Окху цхьана сурат чохь дийцина хӀунда ца Ӏа? Муса, ФирӀавн дийцар Аъраф чохь деана, ТӀоха чохь деана, ШуӀара чохь деана, масийтта сурат чохь дӀасса хӀунда декъай дийцар? Окху меттехь деанчо окху чохь хьахийна долчун сов хӀунда хьахийна кхечанхьа? И сов хӀунда хьахийна? Кхузахь доцу хӀунда хьахийна, цигахь деха хӀунда хьахийна? Вала и шадолу аяташ цхьаьна хьа а доьший, царах кхета а кхетий, царна тӀехь ойла а йохий, тӀаккха Ӏеламнаха жамӀ дой, маьӀнаш хьадоху цара. Оха заман чохь хилла, велла ву и цхьа 20 шо сов хьалха. Мухьаммад Амин аш-Шинкъити бохуш вукху Ӏелам стаг хилла, Мавританера, Билад Шинкъит олу царах. Цуьнан кӀант а ву, цу кӀентий бара Ӏелам нах. Болуш цхьаъ волуш ву цхьаъ, дӀакхелхина, Дала къинхетам бойла царах. Адваул Баян аьлла цхьа жайна ду цо язйина. Иза Къуръан чохь, Къуръан аяташ дуй, цуьнан Къуръано цхьа аят дуй, вукху аятца цо тафсир мел дина долу аяташ хьадаьхкина цо. Аят хьадала до цо, хӀара аят кхунна хьадаста дезаш ду хӀара, Къуръан чохь мичахь хьадаьстина аьлла дала до цо. Иштта дина Къуръан тӀехь чекхволуш хилла иза, тӀаккха цо вала а велла дисина хилла, тӀаккха цунна Ӏатия Салим бохуш мутаӀеллим ву, цо и сецначуьнгара чекхдаьккхина и. Доккха тафсир ду и. Ӏарбу мотт тӀехь чӀогӀа хилла и, усулаш тӀехь чӀогӀа хилла и, ислам дин бахаш дойш. Цундела иштта кхин жайна а ду цуьнан, аяташ дафӀул ихам вал иттираб аьлла. Аяташ дуьхьал-дуьхьал догӀу метташ дерг, нахана хеташ дерг, дуьхьал догӀуш догӀу ца хилар гойтуш. ХӀара аят окху меттехь иштта аьлла, кхузахь иштта аьлла. Ӏилма долчу нахана хӀара дуьхьал-дуьхьал догӀуш ду метта, дуьхьал-дуьхьал догӀуш, кхузахь лууш дерг хӀара ду, кхузахь лууш дерг хӀара ду. ХӀара кхузахь кхин хьал ду, кхузахь кхин хьал ду, олий, дӀасакхуссу цара. Дуьххьара хьалха Ибн Ӏаббасигара хьадеана ду иза. Иштта, вай аята, «ولو شئنا لرفعناه بها», боху, тхан лиънехь оцу аяташца оха цунна хьалаайвина хир вара, цунна сий дина хир дара. Ӏилма долчу стага АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьалаайвеш, хӀунда аьлча, «إنما يخشى الله من عباده العلماء», бакъволу Делах кхоьруш берг цуьнан лайшах Ӏелам нах бен бац боху цара. Вукху аятехь, «يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات». Шух ийман диллина, Ӏилма долу нах бац, АллахӀа ша даржашка хьалаайбеш бу. Маца аьлла Ӏилма? Ша Ӏилманца Ӏамал йича хенахь. Мила-мила вац. Цундела, «ولو شئنا لرفعناه بها», тхан лиънехь оцу аяташца оха хьалаайвина хир ма вара иза. ХӀунда ца айвира тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза? «ولكنه أخلد إلى الأرض». Амма цунна дуьнен тӀехь ваха лиира цунна боху. Дуьнен тӀехь долу дахар дац и хьалхадаьккхира цо эхартахь долчул а. Муха хьалхадаьккхира? Шен дуьнен, шен дахар, шен дуьнен дахар дохош долу хӀуманаш дац, уьш ца дийцара цо. ДӀа ца ала волавелара и. Цо хӀун дира? Со сайн дахар дохийта йиш йолуш вац. Маьрша хьалха суна. ХӀуъа хилахь а, иштта хила везаш ма вац бусалба стаг. ХӀуъа хилахь, нийса долчунна тӀехь хила веза со аьлла ца хилла цунна, цо хӀоттийна Ӏалашо. Шен новкъа дерг къайладаьккхина. Вот, новкъа дерг дац цунна, я къайлахьош, я обходить деш. «ولكنه أخلد إلى الأرض», латта тӀехь, дуьнен тӀехь дуккха ваха лиира цунна. А бусалба стаг муха хила везаш ву? Нийсо тӀехь хила везаш ву. Хила везаш ву. И нийсо къаьхьа елахь, къаьхьа далахь, мерза далахь, нийсо олуш хилла. «Ва къулу къавлан садида», нийса долу дош олуш хилла боху Аллах Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха. Цо да, «валакиннаху ахлада илал ард», амма цунна латта тӀехь ваха лиира, латта тӀехь долу дахар шен гал ца далийта хьажара иза. ТӀаккха хӀун хилла, хӀун дан волавеллара тӀаккха? «Ваттабаъа хӀавахӀу», тӀаккха дегӀан ламазашна тӀаьхьа везара боху. Дуьнен тӀехь лаха дахар сан доха дайта йиш йолуш вац со аьлла, со дика ваха везаш ву, хӀуъа хилахь аьлла, ахь Ӏалашо цо хӀоттийначул тӀаьхьа, жимма шен хало хуьлушехь, динехь хало хуьлушехь, цунна дӀавоьрзуш, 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 цунна динах хӀума йиса ца йисар боху. ХӀун дан дезара цунна? «Ваттабаъа хӀавахӀу», шен дегӀан лаамна тӀаьхьа везара боху. «Маттабаъал хьакъ», нийса долчунна тӀаьхьа ца везара. Иштта хьо лаха, дуьнен тӀехь со ваха везаш ву, сан дахар галдалийта дезаш ду аьлла, Ӏалашо ахь хӀоттийначул тӀаьхьа, тӀаккха хьуна лаахь а ца лаахь а дегӀан лаамчунна тӀаьхьа веза хьо. ХӀара а магадо ахь, важа а магадо ахь, риба а магадо ахь. Ткъа метта Ӏеламнаха къовсам бара, иштта аьлла шиъ бара цигахь. Иштта аьлла шиъ мегаш ду. Жайнаш муха дӀакегабой, схьакегабой. Карам дан ма дой. Вайна динехьа къовсамаш бан ма бу. «Ман татаббаъа рухасал Ӏуламаъ тазандакъ» олуш ду. Ӏеламнаха цара елла партонашехь царна тӀаьхьаваьзчо, тӀаьхьаваьзза иза мунафикъ ваьлла олуш ду Ӏеламнаха. ХӀа? Ас масал дадо. Абу Хьанифат мазхабехьа зуда ялочу зуда ахьа маре югучу хенахьа, цигахьа вали вуй, цуьнгара бакъо, цуьнгара пурба, цуьнан да валахь, да, ваша хуьлий, зудчун тӀе вахийта. Иза бакъо ца хилча, мегаш ду цига, чекхдолу цуьнан никахь. Шиъ теш хилчахьана, нахана хууш хила дезаш ду иза. Ва шиъ теш хила веза, церан кхидерг шаре ду цунна. Амма вали хилча дика ду, ца хилча кхочуш хуьлуш ду-кх цунна. Иштта Абу Хьанифат мазхабехь. А дуккха болу Ӏеламнаха жумхӀурш ву аьлла, вали воцуш никахь дан а дац аьлла. لا نكاح إلا بولي عدل، إلا بولي وشاهدي عدل. Цхьа никахь дан а дац, вали хилча, шиъ теш хилча бен аьлла. أيما امرأة نكحت نفسها بغير إذن وليها فنكاحها باطل، باطل، باطل. Зудчо, муьлхха а зудчо вали воцуш цо там мах бахьа, цуьнан там мах галбаьлла бу, нийса бац аьлла. ТӀаккха дукхах болчара, шадолу хьадисаш вовшах тоьхна, цара никахь хуьлуш дац аьлла. Зуда дола йолуш яц валигара пурба доцучара. Дукхах болчара иштта аьлла. Малики мазхабехь болчара хӀун аьлла? Ши теш хилар церан бехкам бац. Амма Малики мазхабехь болчара валимат де баха, той де баха, гӀардаккха боху цара. Ши теш аьлла, и хьадисаш бугбалш дуй дац аьлла, къовсам бу цигахь берш, цхьаболчара бугбалш ду аьлла, баккхий мухьаддисинаш буй цара, цхьаболчара Ӏоттарийн ца, иза да бугбалш бу аьлла ша ду. Делахь цундела бу церан къовсамаш. ТӀаккха схьа а веана суна. Абу Хьанифати мазхабан тӀе а тойжан, вали дӀаваьккхина кхо, Маликин тӀе мазхабан тӀе а тойжан, ши теш дӀаваьккхина цо, шаьш шинна никахь дина, шаьш шинна кхо бутт бу аьлла, хьавеана суна цхьаъ. Цул тӀаьхьа кхо бутт дӀабаьлча ойла еш бораш. И хӀун ду? Хьажал. Дуьххьара цхьана мазхаб тӀехь вац иза. Ас цуьнгара цхьа а ма эцна, вукхуьнга цхьа а эцна. Абу Хьанифати мазхабехь цара и мах кхочуш хуьлу боху цара. Кхочуш хуьлу боху ма дац и цара иза, и хила ца веза ца боху цара, и хилча дезош ду боху цара, суннат ду боху цара, ваджиб дац, шарт дац боху цара. Амма кхидӀа долу шиъ теш хила веза, нахана довзийта деза, иза а деза, массо а хила деза боху цара. КхидӀа долу шадолуш хила деза. Иштта Малики мазхабехь болчара а боху. Ши теш, валима хила веза, ши теш вацахь, ши теш хьашт вац боху, ахь гӀардаьккхинчу, ахь той хӀоттийначу хенахь, гӀардаьккхинчу хенахь, цу кӀел догӀу шадерг боху цара. Цундела Ӏеламнаха хӀокхунгара цхьаъ хьаоьцу, вукхунгара хьа ца хьоьцу, цхьа мазхабера хӀара хьаоьцу, вукху мазхабера хӀара хьаоьцу, хьо дӀасакхийсо волчу хуьлуш ду иза, хьан дегӀан лаамашна тӀехь веза. Адам гӀийла ма ду, وخلق الإنسان ضعيفا, адам гӀийла ду. ТӀаккха дегӀан лаам, ولو شئنا لرفعناه بها, тхайн лиънехь хьуна аятца хьалаайбина хир вара оха иза. Ӏеламнаха хьала муха айбина? Имам Ахьмад муха волуш, имам ахьли сунна аьлла волуш ву. Имам Малик муха волуш ву, имам Дарил ХӀиджра аьлла, хӀиджрат дина бу махка имам аьлча цӀе яьккхича. Имам ШафиӀи муха волуш ву, мазхаб да. Имам Бухари, Муслим. Бухари муха волуш ву? أصح كتاب بعد كتاب الله. كتاب أصح كتاب. Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар бух болуш долу жайна цуьнан жай ду олуш ву имам Бухари. ТӀаккха шолгӀа Муслим, цуьнан мутаӀаллим хилла волу. Шун бойуш бу, шайн Ӏилманца Ӏамал цара йина дела, баккхий имамаш болу дела. ХӀара къемат дӀадаллалца нах царна доӀанаш деш, къинхетам бе олуш дӀагӀур бу, АллахӀ шен къинхетамах гена ваьккхина воцург бен царна луьйр а вац. ولو شئنا لرفعناه بها, тхайн лиънехь олу аяташна хьалаайвина хир, сийдина хир дара царна. Вукху аят хьамал, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Ӏилма, иман диллина, Ӏилма долу нах бац, Ӏилма делла болу нах ша даржанашка хьалаайбо уьш баха. Даржанашка хьалаайбо гуд ваха, Ӏилма деза ма ду. Цара имам Бухари кхолло вайна хьан мел кхаьчна хьадис дац, ша лела цунна дӀаязуш ю-кх. Имам ШафиӀи кхолло вайна хьан мел кхаьчна фикъхӀ, къемат даллалц нах Ӏилма цунна мазхӀаб Ӏамадеш дӀа мел хьо, ял цунна дӀаязуш ю-кх. Даккхий хӀуманаш ма ду уьш. И царна елла йолу къабул, АллахӀа уьш къобал, уммат къобал бар, стигалахь уьш къобал бичи, латтахь уьш къобал бина ма бац. ولكنه أخلد إلى الأرض, амма цо латтахь ваха лиира цунна баха. ТӀаккха латтахь ваха лиъча хӀун дан дезара цунна? ТӀаккха шен дезарг, дезачунна тӀаьхьавала везара цунна. واتبع هواه. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها, боху цо. فانسلخ منها. Ахь дийцарг а, хабар, оха шена аяташ делла волу. Оцу аяташ хӀун дира цо? فانسلخ منها, аравелира и чуьра волаш, волаш, волаш. انسلخ бохург ду хаьий? انسلخ цӀока яц, цӀока тӀера яьккхар, салх олу цара, уьстагӀ хьала а олий вай, тил боху. Тилбар бохург ду-кх иза. Текхарг шен гини тӀера цӀока хуьйцу-кх, чуьра ара а йолу, дӀайоьду-кх. انسلاخ олу цара, чу хӀума арадалар. Иштта волаш, волаш, иштта цхьана босса ара ца ваьлла иза. Волаш, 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 жим-жим, жим-жим. Иштта и текхарг шен цӀокан чуьра ара ма яьллара, волаш дин чуьра аравелира. ТӀаккха хӀун дира цунна араваьлча? ХӀун бахьана дара? فأتبعه الشيطان. ТӀаккха шайтӀа тӀекхиира цунна баха, шайтӀана тӀехь кайелира цунна. فأدركه الشيطان، ولحق олу Ӏеламнаха. ШайтӀа тӀекхиира цунна, кайелира цунна. ШайтӀа бехк бацара иза. Бехк хьан бара? Хьо латтахь ду ваха лиъна, хьан дегӀан лаамаш тӀе а оьзна, тӀаккха хьо галвала волавеллачул тӀаьхьа вен шайтӀо ца лаьцна хьо. ШайтӀе коча ма до ша дерг. ШайтӀа васвас дийр ду, кхин дерг дийр ду. Кхин цов даьккхина дац, къематехь цо ара ма ду. Ас шуна лерехь, шуна васвас дар бен кхин ас дина ма дац аьлла. Кхин соьга ас дина ма дац, сакарахь ма дац шуна нисдала. وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. فما أنا بمصرخكم. Ай, со цхьа а карахь хӀума дац, шуна кхайкхина бен, лерехь суна декар бен, аша ас бохург дира-кх аьлла. Со бехк ма, бехк шайна билла аьлла цо. ТӀаккха волаш аравелира иза. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏилманца шен Ӏамал ца йина волу стага уггар ирчина хьайбах тарвина Къуръан чохь. Дуьххьара хьайба жӀаьла ду. Муха, мичча къоман Ӏарбоша я калб олу, стагана сийсаз вечу хенахь, хӀей жӀаьла олий. Нохчашка олу, жӀаьла хьо ма дарий олий. Я хӀун олу, вир олу, олий. Я хьимар олий, Ӏарбоша олий, хӀей вир олий. Стагана сийсаз вечу хенахь, цунах олуш ду-кх иза, дуй? И ши хӀума. Ас шина мах тарвина АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Ӏилманца Ӏамал ца йинарг. Ца мина берш. Дуьххьара хӀара ву, فمثله, цу масал муха ду хаьий боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, كمثل الكلب, жӀаьлех тара масал ду цуьнан. إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ЖӀаьла муха хуьлу ахь шех эккхийчу хенахь, тӀе човхийчу хенахь, ара а долий, цхьа мотт, дена а долий, мотт ара а боккхий, цхьа са доьгӀу цо цхьа ирча. Гина хой. Цул тӀаьхьа Ӏад дуьту иза, юха а хьоьга хьаоьшу, иза са доьгӀуш хуьлий. Ахь човхийча, ца човхийча, шен ирча сифат кӀела дӀа ца долу-кх иза. Мотт ара а баьккхина ду-кх. Иштта ирча ву баха цо шен Ӏилманца Ӏамал ца йина волу стаг. Ахь мел чӀогӀа цунна хьехамаш бар, ахь цунна хӀуъа дийцар, цӀа дин цо дӀатесний, хийца ца ло-кх и баха, и жӀаьла хийца ма ца далара. Ас жӀаьлин ахь човхийча, Ӏаддича, ша жӀаьла ду-кх и дуй. Ахь човхийнера аьлла, и та ца ло, ахь Ӏаддитинера аьлла, жӀаьла долчу дӀа ца долу-кх иза. Шен ирча сифат дӀа ца долу, иштта ду цу масал аьлла. Вукху аятехь. Жуьгти буьйцу. Уьш шайн берш буьйцу. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها. Шайна Таврат делла, оха боху делаш аьлла, церан масал муха даьлча. ТӀаккха цуьнца Ӏамал ца йинарш муха бу хаьий, كمثل الحمار يحمل أسفارا. Вирех тера бу уьш, шен букъ тӀе шорта жайнаш а дехтан доьцуш долу. Виро цхьа а пайда оьций букъ тӀехь текхош долу шен жайнаш. Ахь бор дуьззина цунна жайнаш цунна тӀехь такхийча. Ахь мел дукха жайнаш хилар. Ас жайнаш деш, ас и дина, ас хьуна хууш суна дицделла. бохуш берш бац. И ду-кх и галдаьлларг, хӀокхунна дицделларг. Хуучунца Ӏамал еш хиларна дицлур дацара хьуна иза. Ӏамал ца йича дицло иза. Дозалла ду ма дац иза. Шуна хӀокху тхуна дицделла бохуш, цхьаболчара дуьйцу иза. Шен дагахь чӀогӀа хӀума дина аьлла ша аларца. И ма ду и галдаьлларг. ВакиӀ вуьйцучу хенахь, ВакиӀ ибн Джаррахь, цунна зухд чохь вуьйцу иза. Зухд аьлла жайна ду цунна, дуьне дӀатасарах лаьцна дуьйцу. Ӏеламнехан хьал иштта ма хилла, дуьне дӀатасар и чӀогӀа. Цо аьлла, ваха а воьдий чӀогӀа, цунна мутаӀеламс бу: «ما رأيته ممسكا كتابا قط». Буйнахь жайна долуш шена гина а вац иза. ТӀаккха Савричун, Суфьяни ма ву и, Суфьяни мутаӀелам хилла ву иза. «يا رؤاسي», олий шен, Руаси, цун фамилия ю иза. Ва ло цу мухьаддисинаш баьхкина, сан йиш яц, со дӀайоьхуш ву, сан хӀун боху ладогӀал, олий, чу а вахийта, жимачу хенахь. Цу чу а ладугӀу, сан мел дийцина хьадис, сан хьа а хьадуьйцур бац цо. ТӀаккха, вай, цунна хаьттинчу хенахь, мичара даьлла хьуна оццул Ӏилма, и коьртачохь муха со цхьа аьлча? «ما سمعت شيئا إلا حفظته», аьлла. Ша шен хезна хӀума дагахь ца Ӏамош ца Ӏаш аьлла. «وما حفظت شيئا إلا عملت به». Шен цхьа хӀума ша дагахь Ӏама ца до, цунца Ӏамал еш бен аьлла. И ду Ӏилма. «علمي معي حيث يممت يتبعني», сан ма аьлла, ШафиӀи бохуш ву сайн байташ. Сан Ӏилма со ду-кх аьлла, со ваханчу суна тӀаьхьа догӀу. Иштта хилла хьал Ӏеламнех. Вай ду иштта пекъарш жайна улле дӀадаьллачул хӀума дийца ца луш. Къинош ший, ша хӀума бахьана долуш, нийят цӀена ца хиларе, кхидерг бахьана долуш. Цу тӀехула тӀе вай гӀийла хьал ца дойша, Ӏеламнана цхьа ала гӀерта вай. Ткъа шина масалах тарвина, цхьанах жӀаьлах тарвина, вукханаха вирах тарвина. Кхин цхьа меттиг ю Къуръан чу цхьа хаза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏилма болчаьрга хӀун аьлла: «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب». Ша чӀагӀо тӀейиллинера ша баха, أوتوا الكتاب, шайна тӀе жайна деллачаьрга. ХӀун аьлла? «لتبيننه للناس». Аша кхаччане кхачийр ма ду нахана хӀара дӀа дин аьлла. Шайна тӀедиллина долу дин ду яра, шайна довза долу дин, хӀара жайна. Шу кхаччане дӀакхачийр ма ду. «لتبيننه», ламу тавкид, цхьамма чӀагӀдечу хенахь. Ӏарбоша олуш ду, лам тавкид дац. «لتفعلن», юха цул тӀаьхьа нун, тӀехьа нун, иза нун мушаддада олу цунах, нун, дит тавкид олу, иза чӀагӀдеш ду. Лам далийна, нун далийна, «لتبينن». ТӀаккха нохчийн маттахь аьлча муха хир дара? Аша кхаччане кхачийр ма ду боху сан маьӀна ду. ТӀаккха тӀом ца бина. ТӀаьхьа, «ولا تكتمونه», аша къайлахьор ма дац, гӀотта дӀахадина. Тавкид дина, чӀагӀдина, цул тӀаьхьа. Аша къайлахьор ма дац аьлла. «الساكت عن الحق شيطان أخرس» олуш ду. Бакъдерг дац, дӀа ца дуьйцу верг къор долу шайтӀах тера ву аьлла. Мотт ца хууш долу шайтӀах тера ву аьлла. ТӀаккха хьажалахь. И аьллачул тӀаьхьа цара хӀун дина? Жуьгташа, Ӏеламнаха хӀун деш хилла хьалха? Цара шайн дегӀан лаамаш тӀаьхьа берзина уьш, и нахана юкъахьа эгаш долу хӀуманаш дац. Цунна инкарло еш ца хилла-кх цара. Цара мегаш доцуш долу харц долу къамел дича, АллахӀ дозанаш хедича, взяткаш елча, кхега елча, кхега, цунна инкарло ца еш, и нахана юкъахь даржийтина-кх цара. Юхатухуш ца хилла-кх цара. Юхатухуш ца хилла цара. ХӀунда аьлча стага хьо дуьнен хьо тӀехь вези, хьо дуьнен тӀехь вахар, дахар хьаладоккху ахь, хьан дегӀан лаамашна тӀехь ваза волу хьо, хӀара хада магда волу хьо. ТӀаккха хьо динах генаваьллачул тӀаьхьа, хьан ийман охьадаьллачул тӀаьхьа хьоьга инкарло ца елла. Хьайн цхьа къинош хуьлу, хьайн цхьа къинош дага догӀий. Ца дийцалахь, жимма шен чохь цхьа ихлас дерг вуй, дог цӀанъелларг вац, цуьнга муххале а ца дало иза. Шегаш ца, шен гӀалаташ гуш, нахана инкарло ца елла цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа гена долу, гена долу, гена долу, уггар мегаш доцучу хӀума дӀа, хӀокху тӀехь къовсам бара, хӀара иштта дара, хӀара иштта тӀехь, хӀара уггара мегаш доцург дӀа магда долу. Иштта волаш, волаш ара волуш ву дин чу. ТӀаккха хьажалахь, АллахӀа аьлла: «وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون». Хьуна го а жуьгтий церан нах бац, нах цара, Ӏилма доцу болу нах буй, обычно Ӏавамаш. Уьш го хьуна сихо еш, харц долу къамел до цара, эш дерг, харц дерг дуьйцу цара. Къе дуй бу цара, кхидерг до цара. Делан дозанаш хедадо цара, нахана зуламаш до цара. ТӀаккха нехан хьакъ тухучу нехан даьхнаш ду цара. Сухьт олу цунах, взятка хуьлийла, кхидерг, шайга хьакъ доцучу нехан даьхни да. أكل أموال الناس بالباطل олу цунах. Рибаца дуийла ахь иза, я взяткица хуьлийла ахь иза, муха а дац. И ша дика шайн гуш, хӀуманаш лелош бу уьш. Дукхахберш хьуна го уьш, уьш лелош. لبئس ما كانوا يعملون. Ма иштта ду цара лелош дерг аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. لبئس ما كانوا يعملون. Ма ирча болх бу цара беш берг аьлла. Церан обычно болу нах буьйцучу хенахь, Ӏавамаш буьйцучу хенахь, олу цара. Юккъе нах. Цара Ӏелам нах буьйцучу хенахь, АллахӀа боху: لولا ينهاهم الربانيون والأحبار. Церан Ӏелам нахий, церан болу церан дешна нах бац. Цара инкарло хӀунда ца йора царна, боху, и цара лелочу хенахь? Ца бо. Инкарло хӀунда ца йора цара аьлча, لبئس ما كانوا يصنعون. Ма ирча ду-кх цара деш дерг аьлла. ТӀаккха Ӏелам нах хьалха дийцира, Къуръан чу хӀора дешнаш дац. ХӀора дош а, цу метта кхин дош далуш дан а дац вай. Хьалха дийцира кхин, дин Ибн Ӏатийяс аьлла долу. Цхьа дош хьа а даьккхина Къуръан чу, цу метта дин Ӏарбо мотт тӀегал баьккхина, лехал а лехна, кхин дош а метта хӀоттийча, маьӀна хин догӀур дацара цигахь аьлла. Вукхунах لبئس ما كانوا يعملون аьлла, ма ирча болх бу цара беш берг. А кхузахь يصنعون аьлла. Ма ирча проект ю церниг аьлла, уьш примерно иштта аьлла, يصنعون, صناعة олу цунах, صنع боху цхьа хӀума, Ӏелам нах боху, Ӏамал болх бац. Цхьа муьлхха болх упорядоченный балахь, бацахь, запланированный балахь, бацахь, хаотичный балахь, цунах болх олу. Бераш чохь цхьа хӀума кегийча гина, вай боккха болх бина чохь олий. Амма صناعة ю, يصنعون ца олу, صناعة хьан олу? صناعة проект ю. Кечйина болх. Кечйина болх бу иза. То есть цара цхьа план яьккхина, проект яьккхина. Ши цхьа иштта бина бу болх бац, цунах صناعة олу, цунах يصنعون аьлла кхузахь. То есть цара беш, ма ирча ду, ма ирча проект ю церниг аьлла сан маьӀна долу цигахь. Синонимаш ду ши. Амма хӀора синоним ши-ши маьӀна ду. ТӀаккха Ӏелам наха баха: لماذا سمى سكوت العلماء صناعة؟ Аса Ӏелам нех, цара дина ма дац. Уьш вистхуьлуш Ӏад Ӏийна-кх уьш. Инкар ца яр, да, инкарло ца яр. Просто вистхуьлуш Ӏад Ӏийна-кх харцолла боьхалла царна юкъа яьржинчу хенахь. Цунах проект хӀунда аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла? Цунах вукхара напрямую беш бу болх бац. И болх кегош беш буй, харцдерг дуьйцуш, нехан хьакъ дууш, зуламаш деш. Болх беш бу, хӀорш беш бац и болх. ХӀо бистар совгӀуш Ӏад бу, инкар ца йина кхара. И болх бечара, болх аьлла, хӀокхара болх бан а бац кхара беш. Ӏад ترك الإنكار, сукут, бист ца хуьлуш Ӏар, инкарло ца яр. Запланированный хилла те? Хилла бац. ХӀунда аьлча, нана юкъахь даьржинчул тӀаьхьа, тӀаккха кхара хӀорш молланаш ма бу, хьалабар бу кхарна. Взятка лур, кхидерг лур ду, важа а лур ду, кхи, хӀорш цхьаннахь догӀучехь, ца догӀучехь, и гӀуллакхаш даьржар ду, цул тӀаьхьа, цхьана даьржинчул тӀаьхьа, цхьаммо инкарло йийр яц. ХӀокхарна оьшу шайн кисана хӀума таӀа, кхидерг, кхидерг, кхидерг нормально хета царна иза. Взятка лар нормально хета царна. Пайданаш эца. Хила лаьа царна. Дукха къинош хьарчийна цара цул хьалха, хӀара хӀума ша ойла еш ба, эхартан ойла еш вац, дуьненан тӀехь дагбе. Диццина цо. Иштта бу жуьгти хӀунда буьйцу Къуръан чохь? Вайга а царах тара ма лолаш. Цара динниг аша дахь, шу хьукм, церан хьукм, церан долу хьукм хир ду шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إن سلكتم مسلكهم فحكمكم حكمهم. Цара лелийна некъ буй, некъ дӀахьахь. Цхьаболчу, ахь, и керста нах далийна аьлча, тхуна хӀунда дахка ду ахь? ХӀой, хьан дахкина ду и аьлча? Вайга ойла йитта дахкина дац уьш. Хила-хила дӀаделла ма дац иза. Вай-м ойла еш ма ду цу тӀехь. Вай царах тар ца далийта ма хила де, тар дала дезаш ма дац вай. Вай Къуръан тӀехь ца дуьйцу вай, хӀора ламаз тӀехь Фатихьа ца дуьйцу вай, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тхо тера ма хилийталахь. Хьо оьгӀазвахана болу жуьгтий царах тера берш, шайн Ӏилманца Ӏамал ца йина болу. Нийсо йовзанчул тӀаьхьа, цу тӀехь ца лаьттан болчарах тера ма хилийта тхо, ولا الضالين, нийсо тӀе ца кхиъна болу, жӀарийн тӀехь берш санна берш бац, царах тера ма хилийталаш тхо. Иза галваьлла ма ву, Ӏилма дойза а дойза, Ӏамал ца йиниг а тила ву, нийса Ӏилма тӀе ца кхаьчниг а тила ву. Царах ма хилийта тхо ма боху вай. Цундела Ӏилманца Ӏамал яр. Иза уггар коьрта ду. Шайх Хьамид Акрамс дуьйцура, АллахӀ Ӏалаш войла иза, узбек ву, хьалха дина Бухари дӀабахана, Мединатехь ву-кх, Ӏелам стаг ву-кх, мухьаддис ву-кх иза. Цо тӀолибул Ӏилм юьйцучу хенахь, ма гӀо тӀолибул Ӏилм ву хьо, олура цо. Хьан дийнахь Ӏибадат деш, вирд дацахь лелош. Массо а Къуръан чекхдоккху ахь кӀирнах. Дийнахь цхьа жуз, ши жуз, кхо жуз хилла, цхьа жуз хилла хьан вирд дацахь, ма гӀо тӀолиб ву-кх хьо. فبئس طالب العلم أنت, олий. Дийнахь пайхамар салават дуьйцуш цхьа вирд дуй ахь лелош, 100 олуш, я 200 олуш, хьан дацахь, хӀун аьлла кӀадлур ду хьан дог, олура цо. ХӀун аьлла кӀадлур ду хьан дог? Дийнахь أستغفر الله وأتوب إليه, тоба, АллахӀна тоба деш, дийнахь вирд дуй ахь, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамар волушехь, إني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة. Дийнахь 100-зза АллахӀна гечдар доьху ша, аьлла, пайхамар иштта волуш Ӏамал еш хилла. Хьо тӀолибул Ӏилм, хьан дийнахь 100-зза Дела АллахӀна гечдар доьхуш, вирд дуй те хьан лелош? Ӏуьйранна, суьйранна пайхамарца деш долу азкараш дой ахь? Буьйсанна ши ракаӀат хьалагӀаьттина витр бен дацахь, في جوف الليل, буьйса юкъеяханчохь ши ракаӀат хьо деш вацахь, ма гӀийла тӀолибул Ӏилм ву хьо. ТӀолибул Ӏилм нахана хьехам бан безаш ву, хьехам муха бийр бу цо шен Ӏилманца Ӏамал еш ца хилча? Пайхамара хӀун аьлла дуьххьара? ГӀатта, шозза гӀатта аьлла цо. Дуьххьара муха аьлла цо? يا أيها المزمل, хӀай дахьарчу верг, قم فأنذر, хьалагӀатта, хӀа, дуьххьара хӀун аьлла цо? قم الليل إلا قليلا. Буьйсанаш денъелахь кӀезиг йоцург, Ӏибадат ке, Ӏибадат, хьуна тӀехӀотта безаш бу боккха болх бу хьуна, боху цо, хьо-м даӀват ма ду. Хьан нехан дегӀан лаамашна дуьхьал догӀуш ма ду ахь дуьйцур дерг. Дала, АллахӀ муьтӀахь хила, шайтӀан муьлахь муьтӀахь ма хила. Хьан дегӀан лаамаш юхатоха, риба ма леладе, зина ма де, къаьркъа ма бала. Бохуш хьо болх бан волавеллачул тӀаьхьа-м, шайтӀан гӀоьнча дуьхьал бовр бу хьуна, хьо Ӏибадат деш вацахь. Хьо чекхвалур вац хьуна, собаре хилур вац хьуна. والعصر, аса АллахӀца, аса заманца дуй бу ма аьлла. إن الإنسان لفي خسر. إن الإنسان, ша долу адам, الألف لام للاستغراق الجنس олу цара. Ша долу адам чу лоцу цо. Эшам хила ма ду, муьлш бу цара, хӀара диъ хӀума шегахь доцург. إلا الذين آمنوا, иман диллина боцурш, цул тӀаьхьа وعملوا الصالحات, юха оцу иманца Ӏамал йина боцурш, وتواصوا بالحق, цул тӀаьхьа шаьш Ӏамал йинчохь нахана дӀадовзийтина боцурш, وتواصوا بالصبر, тӀаккха дӀадовзийчу хенахь, адам дуьхьал даьллачу хенахь, хало тӀееанчохь собаре хила воцурш. И диъ хӀума кхочуш, иштта боцурш, шаберш эшам хила бу. Хьо нахана муха дин кхайкхо вала бара, айхьа Ӏамал еш ца хилча. Хьо Ӏибадат де деш, хьан дийнахь, хьайний АллахӀна юкъахь меттиг ахь тайина яцахь, хьайний халкъана юкъахь меттиг хьоьга талур яц хьуна. ДӀагӀур яц хьуна хьайса. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна хьо дагазваьллачул тӀаьхьа, хьо нахана дагазавала ца вала йиш яц хьуна. АллахӀна хьо дукха везочул тӀаьхьа, маца вина АллахӀ хьо нахах къобал ца ван йиш яц хьуна. والعاقبة للمتقين, ма боху АллахӀа. Дика хилар чаккхе юй, Делах кхоьруш болчарна ю. Делах кхоьруш а волу стага, иза АллахӀна ца веза йиш яц. إنه, муха аьлла Юсуф, إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Делах кхера а кхоьруш, собаре хир верг вуй, цунна АллахӀ, цунна дика мухьсин стаг ву иза. Мухьсин ял АллахӀ ша йойуш вац боху. Цундела вайн дойуш долуниш даккхий къамелаш ца деш. О, цхьа даккхий на государственном уровне наха дан дезаш долу къамелаш ца деш. Ахьа дича цунна пайда бац. Тахана боху умматехь ма хала ду. И хилла, важа хилла, жуьгтиш, важа, важа. Хьоьга и дика хӀоттар, хьоьга хьайна дегӀа тӀехь дика хӀоттар ду. Хьайга далуш дерг дуй тхан хийцалуш дерг, и нисде, хьайн дегӀа тӀехь болх бе. Тоба де, АллахӀ хьехаве, ламаз нисде, марха нисде, деца-ненаца юкъаметтиг нисде, бусалбанех сий тӀе ма кхийда, нах ма бийца, хьоьгахь, ولا تزر وازرة وزر أخرى, цхьана дегӀо кхечун мара хьур ма бац. Цо хӀуъа динехь хьуна бала бац. ХӀинца нах нисбар совнаха, Ӏеламнах нисба гӀерташ. Дин белларш нисба гӀерташ. Цхьа хьадис ду-кх, масала, чӀогӀа дагадогӀу суна дагахь. Хьадиса: «إنما أتخوف عليكم», аьлла-кх цо, «رجلا», аьлла пайхамарс. Ша кхоьру цхьана къонахчух шух. «قرأ كتاب الله». Делан дош деша а деш. «حتى رؤي بهجته فيه», аьлла. Аса Къуръан доьшучу хенахь Ӏамадин, цунна и Къуръан хазалла цунна юьхь тӀехь гуча а яьлла. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, жим-жима волуш Къуръан чуьра ара а ваьлла, ваха а воьдий, шен лулахочунна тур даьккхина, цунна коча воьдуш верг, мушрик аьлла. Шира мушрик ву аьлла, ши бусалба стаг, мушрик ву аьлла. ТӀаккха Къуръан дӀа а тесна, букъ тӀехь а кхоьссина, цул тӀаьхьа тур даьккхина, шен лулахо вац, бусалба лулахо, и вен ваханарг, иза мушрик ву аьлла. ТӀаккха асхьабаша аьлла: «Я РасулаллахӀ, герга мила, ширкан герга мила вара? Роми, марми, ами роми?» аьлла цара. И мушрик ву бохуш верг ву гергара, герга, ширкан. Я и важа, цо и такфир дина верг вац, и ву аьлла. Бали роми аьлла цо, и цунна мушрик ву бохуш, и герга вара баха цо ширкан. Тур даьккхина. Тур даьккхина. Вона, мушрик ву аьлла, цунна тӀехь тур даьккхина, вона. Хьайна тӀехь даьккхина тур, хьо нисве, хьай хьажа, хьай дина, ахь хӀун дина. Хьайн ден тӀехь болх беш хьо валахьара, хьо нахана коча ваха ваьхьар ма вацара. Хьай къинош дац, царна бӀаьргаш Ӏа дӀахьа бина бацахьара, хьо нехан къиношна тӀехь вер а ма вацара. Шен ден тӀехь болх беш волу стагана хан ма яц, кхин ваьхьар ма вац иза. Дела, ас диниг гӀийбат ду те, я буьхтан ду те, ялла къематде со накъост хьалха дӀахӀотта веза-кх сан. Аллахь хьалха жоп дала деза бохуш, и ойланаш хьан коьрта чохь ялахьара, хьо ваьхьар вацара нехан коча ваха. Нах бийца, церан гӀалаташ леха. Хьо лоьхуш вуй, я хьо баккъала, хьо Делах кхоьруш вац, хьо лоьхуш валахьа, хьо мунафикъ ца хилча йиш а яц. Хьайн гӀалаташ ца гуш, нехан гӀалаташ хьо текхош валахьа, хьо мунафикъ ца хилча йиш а яц. Цара боху бу иза. Цара массо а заман чохь деш хилла иза, бусалба нахана тӀехь хӀуманаш дуьйцу. «Ва салакъукум би алсинатин хьидад», аьлла. Ира шайн меттанаш царна шу Ӏиттарш еш берш аьлла. Пайхамар асхьабашна цхьа хӀума ала гӀерташ. Массо а хенахь, бусалба нахана цхьа хӀума ала гӀерташ. Хьо ма вац цунна тӀевиллина. Хьан хӀун бала бу, цо хӀун дича, ца дича? Хьо цунна жоп дала дезаш ву? Хьо ма вац. Цо динчун ахь, хьо жоп дала деза. Нахана дӀадовзийта деза, дӀабовзийта. Ӏелам нах билгалдеш ду, мисал, пӀелгаш тӀехь меттигаш ю цигахь, билгал езаш меттиг. Хьуна билгал хаьа а ца хаьа, цо дина а, ца дина а, цо хӀунда дина а, цхьа хӀума дина. Хьол хьайна зен деш ву хьо меттахь. Хьайна хьайна зен деш ву. Иза валав баӀда хьин хуур ду. ХӀунда аьлча стаг нахана ле волучул тӀаьхьа, цунна и мотт цӀа цо дӀахоьций нахана, дӀахецчул тӀаьхьа саца ца ло иза. ТӀаккха нахана юкъа ма ву, цо нахана букъ тӀехьаш лелаш, луьйш стаг вара иза. ЦӀе йоьду. ЦӀе йоьду цунна тӀе, луьйш стаг ву. Нахана, нах буьйцуш лелаш стаг ву иза. Хьекъал долуш стагана хьо, и стаг, цунна сий ца хета. Дава, ша долу дина нахана луьйш дин хила дезаш ду те? Хьенех ку и дина, хьенех ку и дина, уьш вуьш бу, уьш вуьш бу. Иза ца уьш цӀена дерг дийца, пайхамар суннат дийца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала Къуръан чохь боху дийца. И вуьш дӀадер ду хьуна, боьха дерг дӀадер ду хьуна. Хьан цӀена дерг дита, хьо массо а цхьаьна вуьйцу, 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 цхьаъ вуьйцу, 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 хьо лелача, хьан дахар цхьаъ беркат доцуш дӀадолу, хьан сий ца хуьлу. Лекха волчу Аллахьа вай Ӏилма а лойла вайна, оцу Ӏилманца Ӏамал яр а лойла вайна. Лекха волчу Аллахьа Ӏилма а делла, Ӏилманца Ӏамал ца сийсаз хилчарах ма хуьлуьйтийла вай. Аллахь ша реза волуш, оха дуьнен чохь дахар а лойла вайна, Аллахь реза волуш далар а лойла вайна. Амин. Ва ахиру даӀвана алхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.